chung procession khe na, dorkar khe chung pa chini Bru no organize khe ye chung misil khe nai, mane procession khe nai. Procession khe ye phung ya khe chung, nang hai si khe hunger strike khe nai sala. Relay, prothomo relay hunger strike. Relay hunger strike khe tini yo khe nung tongnai, asi hoite asi, khe nung tongnai bo khe relay hunger strike. Relay hunger strike khe phung ya khe Delhi Jantar Mantar wo thanng ye, pa sangbak ni ri ye chung totally, fully hunger strike ma khe nai hing salai bi ha. Bodei khe khe ya khe chung mai ya, thaomang phumang, thaomang phumang le chung na, naiphi nai ha, jomsingphi nai ha, taoh khe chung pa, yakgra yaksi je si kol ma tongmo kol khaoh ye, chung abo boi bera ri ha. Arpho brang jodi ong hai si khe le Indian Constitution jeta tongmo abo nung nai. Proyojon no hai si khe ka High Court, High Court, Supreme Court abo chung bo language tui ye chung kauma sa nai. Chung le Indian Constitution no se ri phe kau sa nai. Brang sa ka samai, chung sa khai tongmai bo se hing khe sudu ging ging khe, bar khe ong ya, bar khe suh ya hing saphi tongmai le ma bo chi ya. System di khe chung ma thanng nai. System di khe thanng ya khe, nung je si ging ging bai le bo le ha bo mai ya, taoh bo boro khe sompurno system. Indian Constitution khe pa data ri khaoh ye chung ri ha. Aro wo chung houhgra houhgra no nuh sao se brang. Kri saom dei se ma thanng ra si ya. Abo ni baoh ye taoh chung hingphi ou. Chung no tma bo brang thungphi mai. Chini Bru rao khe, so, mmung latma no se tolai ou, mmung latma no se tolai ou. Chung le jepho mai thou, mmung le chini kroi khaoh bung thanng ou, arpho chini Kaubru mai khe se kau kroi. Pa chung jodi apex body hing ting chini tong hai si khe, pa la sing ye chini Bru hu tongmo chung khathoi ni, khathoi ni hing saothai le mo, abo apex body tong khe, tini ye chung no sungphi ya. Abo chini Bru ni PG 13 ni census, census yamo. Abo census pho tma bo, chini bo organization ni gbangma tong khe ba, keha no ri ama brang jang jang khe tender call khe brang survey khe ri tiha. Naigra no brang sa survey khe. Bikhe khe tong pho nai tong, na observe khe tong chung pho. Aro bo tma mi chini apex body nang ou. Bo se bo apex body no se khan chok nai khanai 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 pho tma no bo kri ha tang are sama ya bo apex body. Chini Bru khe tma uklau saphi lai ma, sitsa nini kau ma no hai si khe, kauphi salai ma, aye, abo no, kau mchro ma, saphi lai ma, abo se chung le krung tong ou. Samung wo chih phai ma no se phai di. Sro nang tuithemo chaya, nung tuithemo chaya, akhe hing khe nung krung ha, nung sinai, nung pho tuithe phaiphi gra ble. Nung pho no saphaiphi gra ble. Abo keha knoi kaham khe bodei rao bodei rao khe khe sa saphi ha je khe pho. Bodei ma brouh de, bodei ma brouh de hing so se, bobu chaya, bobu chaya, bobu chaya. Sbo se nung samung tongnai. Pa no se chung le phai di hing ou. Pa no se chung le kaham pho hing ou, bo se hing khe nini line no chaya hing ni chaya pho chaya. Hing khe nini line kroi mani beline khe, nini out of line khe le kau ta sa di. Aro bo joto houhgra zagra no kaba ou, taoh wo chini buskang wo chung bo jodi bo submission khemo ni yakgo pho jodi ong yang tong khe chung Chief Minister bai malaigra nai, system wo thanng nai, Chief Minister bai malaipai ye phung ya hing si khe chini, arphuh khe chini Indian government no se chung direct bo lekha ri nai, taoh le chung ri ya khou, step by step thanng nai bo. Chini officer level ni brouh rao joto se ha, je samung pho chung step by step thanng nai. Abo step by step thanng yong ya hing si khe chini relay khegra nai, relay khe ye chung submission khe nai, through the Indian government no chung ri nai, Rashtrapati no, Pradhan Mantri no chung ri nai, through proper channel. Bodei khe chung ri ye khe nai, arphuh ya khe chung hunger strike wo chung thanng nai. Mami si khe identity le language se sia. Abo language ni loge loge se chini culture pho no, tabo kaimali chungmali pa chini bo thanma se ma ba khe. Are khe chini Bru wo keha keha tong, bodei rao taoh pho se hudis se mai ya khou. Je keha kri hudis mai no khe blam se mai ya, brekhe sa nai, brekhe houh nai. Ging, ong di no, ging pho blam bista nang ou. Nung sudu khaba cha tha, mai ya, suno ri ya, hing sro, Facebook wo mang soi ye, Facebook wo mang soi ye, mai ya, samung wo se phnuh nai nang ou. Samung pho phnuh pho na, sudu nung chiri ye thanngmai le samung cha ya. System wo thanng nai nang nai. Mami khe, chini khe, kasanai gbangma tong lama. Ang Dosrot Deb thang tong pho Pobitro Kor, Bhasa Commission khe phuh wo, arphuh ang Pobitro Kor ni thanng ha. Dosrot Deb ni room wo no thanng kho samo tong ou. Acha, chung kthalai phi tong ni hai si khe, Bangla khe sadhu bhasa, cholti bhasa hing tong ba, chini Bru no khe bo sadhu bhasa khe phisti. Nani gurpai kau no khe bo cholti bhasa khe phisti. Are ong khe bo no khe bo manya ni kau khe phi na. Ya manya ni kau hingmo khe, bo chini kau salai salai ma ma, Debbarma ni last word ma. Ang khe ing khe bo Morasing, Reang, bo ING, ing. Ang khe ni, Rupini. Ang khe abo koloi, koloi rosi, bo kau, manya ni abo rosi, rosi, abo rosi khe bo koloi, ni abo dei khe pa khe khe ye skang pho, chini thoi thanngnai Surjo Kumar Reang. Bung arphuh wo bodei khe prostab khemo tong ou, manya ni kau hing ye na, pa chini bo panchta samprodai, Poncho Tripuri ni last word no na, lasing lasing ye ekta toiri khemo. Abo dei khe na, chini Kaubru no khebu sadhu bhasha khe na, are ong khe nan gurpai kau no khebu cholti bhasha khe na. Bodei khemo se brang bu ya, nang chung se hur ban se ha khaohmo thanngnai phuh se ya, nang solai le. Nougkha prai 15-20 din skang pho aini thing yo phai ou. University ni student rao, Debbarma, Jamatia, Koloi, Rupini phai ou, aini nouh wo no ro no phai ou. Brang phai ye ang no, airi, bo ba solai mlei, hing khe abo Koloi keha saphi ha, je mmung rao kma rao la sa sa ya brang kaham khe se. Are, nrao, brao Debbarma, chini pho kau, bkha hingmo. Chung khe bikha hing ou. Debbarma khe bkha hing ou, nrao khe bkha hing ou. Solai molai le borao. Are sao se, Rupini bo chung la tongmo khe tong nang lamai yang phi. Ang sa ta le bo the the ni solai ou, je solai yama, solai yama nang sa khnari ha na. Ang arphuh wo tma khe phi ha brao no, purbe ni chini Bru ni aokchai kamo the dei khe se sa khnari ha, gbangma kho wa ongpai kha mchi ya. Bo the solai ya. Amo nang bai kau gbang salai si ya, chraiha rao nang tai student ni, student se hingmai ou, nang toro si ya, aini bsa ni sa wa rao bai nang bai ang kau salai ye gothe ya, nang bai kau salai nai khe, nang ni expert tongnai, bro no se tei di aini thing yo sa na. Abo bai se ang kau salai nai, nang bai le kau salai ma mchang ya, nang bai balai tong, nang bai khupai thanng sing ye, brao no rikhlai pai di khe ha. Abo ni khe ang no phone khe phi ha, tre keha doctor pho si ha. Khub khorang khna le Bijoy Debbarma ni khorang di khe khna ou. He, nang bo tma are, nung bai tma khe salai tong ni. Chung challenge khe na, talk show khe na, hing ye ang khe sa na. TV, independent TV yo talk show khelai na. Nung proof khe di chini Kaubru chung dialect. Are chung taoh bo eight schedule mai yang nai le. Brao na bo, mane rang wo brao ni Kaubru katma. Are ang khe bo nang, tre tre no pho la di, Chakma rao no pho la di, tre no pho la di, ma chini Bru la nang phi. Are khe Boru Kase no pho la di. Are khe bo chini Bru no khe di, nang no khe, nang chini Bru ni dialect ong di khe nang Kokborok hing ye ang khe sa na. Hing pho no, chini Bru baithang no ang kaba ou. Si ye si ya dei ta ong di, khamre ta ong di. Phai di nangkhrih di, ang no ya sudu. Chini joto no se. Nang mai hai si khe, nang no burdi phrung nai, nang skang oi hing di. Chini mmung sanai pho nang ya, Drisorai Reang, Raisa pha ni mmung sanai ya, Konojoy Reang, Santi Reang ni mmung sanai pho nang ya. Chung nang no burdi phrung ri nai, nang jodi mmung asi kto khe buskang hing chu khe, hing di chung pa nang no document supply ri nai, tma khe nai, nang Delhi Agra khai brung di nang. Nang thanng ye face khe di, nang brao no talk show pho khe di, nang khe di, arphuh chini Bru cha khe kau kroi. Abo ye nang no hing ou, bo bkha steh ongmo no khui sti, bkha ktonglai ye chung phai di hinglai gana. Joto no hing ya, je bo bkha steh ong tongnai rao no hingmo ni kau se. Chung joto chru khe onglai gana. Ang pho director wo chakri khe phaimo bo ye. Ang si ou, Molsom rao, mkhoih rao ni bekhe ong. Brang le boi kaham ba kaham soimo pho kroi. Taoh chini le boi se phigra nai. Bo se khe phigra nai. Brang le mungha pho soimo kroi. Ma khe a jokhon recognition ri ha. Recognition ri ha hing si khe brang le SCERT se ringthung lanai brang no le. SCERT ringthung se deputation ri ye se brang no sa nai. He, taoh le nang bo boi no translate khe di. Hing khe soilai nai ha. Krongma kthangma gbangma tong nai. Spelling pho, je ang soi mi dei khe hur spelling mang pai nai kau ya. Ong dei, ong dei, soi dei, soi dei se ekta right form wo phai nai. Ang tini bodei khe spelling khe ha, obo local ni brouh bung spelling khe ha. Je bini maimo spelling khe soi thanng ra di. Soi thanng dei khe, waiha wai ni nuhkha borsa bai khe review ong le. Review bu khe, bodei ma spelling bai le khrouh si brouh si phi chung si ou. Nai nai, abo khe abo no lanai ha, bo no lanai ha, akhe se ong nai. Bo no sa, ting chiang kuslai kha ye khe tha nal mai ya bo no, aini le experience tong, SCERT ang le prai se mi se, ang no phori ang na. Thanng pho thanng, ang pho de aro, district education officer ong tongmo ba. Recognize mai ya khe introduction se mai ya bo. Field te am se. No recognize mai ya khe bikhe introduction khe mai nai. Introduction se ong ra nai, recognize ya bo se ong nai. Mte ba khna ta, mte se ong ba tong ha ta. Ar ya, recognize ong ya totally introduction se khe mai ya. School wo. Ang khe recognize se dal nai kau, state level recognition, academic recognition. Chung le state level recognition le saing se ya khou, state language le saing ya chung le. Academic recognition chung le saing ou. Abo recognition mai khe se introduction nai abo, nini budget pass khe ma khe nai se abo. Are ya proto, nung maiha maiha hing baihsa thanngmai phung ya. Chung sara le ong ya hingmai phung ya, ang sara le ong ya hingmai phung ya. Chung joto ba alak thunglai se samung ma tang nai. Ang bo ye, taoh sisa chung uklau buskang taha chung ye chung samung tanglai nang nai se. Phai di, man, mane nini bo toro baro loro saohthaing gingsa pa no bera khaoh ye. Bkha kto khe chung yak phnang ye hinglai gra na, je phung ra tongmai ma chung nang ou. Sa kau no, hing khe bo kauthai thai ni sa ya no, Joto no tre pala hambai yaphai ye aini kau ro no mtha ha. Abo ni khe miya wo khe chung abini skang pho GI tract, GI khe tma chini Bru ni kaimali chongmali pattern ong ha na, abo chini Bru ni rangbaoh ribaoh being taoh khe pah brang sing pai thanng ha, are ong baoh ye. Chung abini skang nougkha borsa skang ching yo chini bromnang BSCO ni president bung keha appeal khemo tong ou India government thing yo. Chini Bru no alka pattern ri di hing ye. Hing khe miya phuh khe abo souhphai ha. Abo ni khe tma, abo GI tracking hingmo khe, chini Bru ni rangbaoh ribaoh being joto kaimai nai, kau kroi la thou, kaing thou, hing pho abo brang ni ma hing ya. Chung le bo le Bru rao ni se, abo rang bo tang ma hing ya, rangbaoh se ma hing nai. Brang khe abo no bai phi, chini se hing ye rang butang hing hing, rang butang ma hing ya, rangbaoh ma hing nai, Reang rao ni kaimali chongmali se bo le, sajo bijo se ma hing nai. Brang ni ornament se ma hing nai. Taoh chung Punjabi dress jesi pho la tong di, bo le Punjabi dress se ma hing nai. Taoh chung skam rao ni rinai jesi pho kai tong di, te pho hing khe bo le skam rao ni rinai se ma hing nai. Chini Bru ni le hingmai ya chung. Abini baoh ye chini Bru ni rinai kaimali chongmali pah chung rinai. Aro wo chung photo rao kma rao tuisalaipai ye chung mosto kosto khe ye thagnang ni thong tuibi ye chung rangbaoh ribaoh kongkia mala kainai rao tmangnai rao no tuibi ye chung phnuh ha. Phnuh khe chung aro wo chini Bru ni jesi kaimali chongmali display khe ha. Aro wo chini Bru no hing yagphi ha nang le sorbaso le tong tongphi hing yag ou. Sorbaso hingmo le mde bchi sra, bchi nai ya. Kaubru bai khe banya. Bo sor ni manoi taohnai rao no khe chini Bru rao khe sorbaso. Sor no gbar ye taohmo bo sorbaso hing ou chini Bru rao khe. Sorbaso hingmo khe uaingsa kau bai khe banya. Hing khe sai kau bai khe goldsmith hing khna. Hing khe banya pho hing ou. Abo khe sorbaso Kaubru bai khe. Nang le sorbaso de tongphi khe tong ou, hing khe chini Bru pho sorbaso Agartala khe tongnai keha tongphi ou. Banya taoh ong tongnai tong ou. Rangbaoh ribaoh taohnai tong ou chini Bru pho Agartala wo. Bung no khrop mai ha le. Bung no ring tuibi ha, bini lanta lanta, jang chini baihkhouh rao bai uaingsa knoi pho mai nang phi ou, a uaingsa rao kha do, kau je bini mkhang nuh ya le uaingsa hing si ya. Kaubru maigramo sa ri sa nai ya. Saidei saidei khe Kaubru sa ye brang no pho, Bru hing no choung tong ha brang khe na. Mmung rao kma rao bo sung ya ba. Hing khe brang pho saidei saidei Kaubru no sa tongmo ba, bekhe taoh hing pho no pah sa khnari ha brang khe taoh hing ye. Abo ong khe chung nouhsing yo tuinang ye, chung no achouh ri ha, aro khe video rao kma rao ma khe ya, mobile pho silent ma tui ou. Chini Bru rao no hor ring thung pai ha hing si khe. Aro Delhi ni Bru rao bai chung conference ma khe ha, Delhi ni khe tma, bo se video conference. Aro video conference wo mosto brang chini abo kongkia mala kaingpai ye purbe ni khe chini Bru rao ong tongmo rao no ha hing si khe kha bahcha kha tong ha. Abo ong khe tre krungha wo khe bo ksimu. Ksimu se dal tham kamo dal, dal ha chouh mai nang mi der kaha rao bo, ye si kurti ha di khe mano mai nang ha na khe knoi den sa. Chini Bru ni bo simu kto. Chung khe grong pho grong ri phai ou, chring pho chring ri phai ou, khe mai ou se abo khe mai ya, arphuh no ma khe mai sni abo no ri ha chung khe sa. Brekhe nang idea phai bo ksimu si ma, ksimu khe mai sung ha na. Abo khe ang sa khnari ha borok je brao no je chini Bru rao bo nouhba wakho ha khe, nouhba phu phu khe, wakho wo nouhba ha sing khe phu khe pungmo, abo hoite se chung le idea mai ou, ekdom kok boi thik ong ha hing kha bahcha ha na brao. Bo no idea, boro idea mai ha hing si khe walai si ou. Walai simo pepa khe pung ha hing si khe bo blam phu ye sihphi nai khe brekhe ong hing ye chung silai dei silai dei khe bar khe ong mi. Khe tre keha sungphi ha nang bo wakhom rao le brekhe ongphi. Hing khe wa, hing khe chung khe wa mani bans, mphang bamboo. Bo wa ni se wakhom phai ou, wa ni se wari phai ou. Chung le skang phuh le bo wa blam to khe ra se khrah khe naithaoma khe se ro khui yo blam sihphla ou. Wari pho, wa ni se khrah khe soi ye se bodei khe wari khe ou. Amo se khe wari hing ou. Ba, pri mosto rich hing sa ha na. Are ong khe je ang mai mse lang sa khnari ha brao no arphuh wo. Abo ong khe ajang Delhi ni brouh rao jokhon kau sung ha hing khe chini BSCO ni president bromnang ata Julimpha ata, ata Santi Rai, bo Ingraji bai khe bung pho no je explain khe sari ha. Hing khe brao mchi ha, mchi ha, mchi ha, khusi ong ha hing se brao no na sa ha chung no. Are ong khe chini le arphuh wo Tripura le bill pass khe no ya. Gbangma brouh bill pass khe ya mani kchari te ong pho tong, tong na. Chini le pass no ong thanng ha, taoh khe tma final recognition Delhi ni souhphai nai chini thing yo. Arphuh khe bo chini kaimali chongmali rangbaoh ribaoh jesi tongmo. Being kaing pho tongthou jesi, chini sa tongpho tongthou, arphuh brao le abo display khe thing le abo le Bru rao ni se hing se ma sa nai. Abo ong khe brao le rang butang le hingmai ya arphuh le, rangbaoh se ma hing nai. Bodei khe ma ong ha abo miyan khelai ha.